Hai guys, welcome back to my channel. Jadi hari ini aku mau buat tipe-tipe orang main squishy. Langsung aja kita mulai. Yang pertama adalah hai guys, jadi ini slime aku. Terus habis itu ini tuh stretchy banget ya. Ini soft dan holdable banget, oh my god. Yang kedua adalah pulang sekolah lapar banget. Udah makanan burger, aku makan aja deh. Rasanya nggak enak. Ya rasanya nggak enak, ini apaan? Yang ketiga, hai guys, jadi ini squishy. Nah, ini squishy aku ini udah defect. Nah, ini harganya satunya 50.000. Kalian jangan lupa beli ya. Nanti kalau kalian beli nggak bakalan ada defectnya sama sekali ya. Yang keempat adalah hai guys, jadi ini aku habis pulang dari Prancis. Habis dari Prancis aku ke Thailand. Habis dari Thailand aku ke Belanda. Habis dari Belanda aku ke India tahu. Terus habis itu aku beli burger. Nah, habis ke India aku ke USA. Habis ke USA aku pulang lagi deh ke Jakarta, terus ke Surabaya, ke Jakarta, ke Semarang, ke Jakarta, ke Semarang, Jakarta, ke Semarang, Jakarta. Terus habis itu aku beli ini deh, bagus banget, oh my god. Terus habis itu mamaku ngajak aku ke keliling dunia, oh my god. Terus aku keliling dunia dan aku baru tahu, oh my god, kalau di bumi ini ada beratus-ratusan negara dan karena aku cuma ada 10 negara. Yang kelima, apa sih? Ini squishy aja. Yang keenam,